Ke tengah deh, nggak berani nggak? Ke tengah. Dalam nggak? Tinggal dalam. Ya udah mandi aja. Ke dalam mau dalam, Dek? Enggak kan? Panas semua. Gue nyebur. Entar pulangnya ke gimana? Celana di dasarnya gue celana. Ya, enak tahu tidur di sini. Inilah air terjun Banyu Nibong. Nggak, Dek, masuk ke dalam itu loh, kan nggak dalam. Takut sama siapa? Itu ada hewan. Hewan apaan? Awas licin loh. Ada hewan di kapal loh. Ada hewan tuh. Hewan apaan sih? Itu hewan apaan, Papa? Hah? Mana? Oh, no. Yang di dalam air? Ya. Itu mah nggak apa-apa, anggang-anggang namanya. Dia takut kan? Takut sama orang. Ayo, dia takut sama orang. Kamu coba duluan. Ya, tadi. Licin lo, licin lo. Licin nggak? Jangan lari lo, jangan lari lo. Basah. Itu amat basah-basahan. Katanya saya terjunnya di pahan air. Ayo tahu, ayo. Duduk Kak, kencing ya. Nggak apa-apa. Ada jago kencing. Ada koper. Ada meremeh. Meremeh. Ayo coba gue kencing dulu pas teman. Di kata kamu terigoyong. Oke, udah di sini. Udah mau inilah Banyu Nibong gitu. Di situ. Berdua.